Oui, bien justement, Hollywood et la NASA avec nul autre que Tom Cruise avait annoncé le même genre de projet au mois de mai, au mois de mai au printemps dernier. Donc, bon, la Russie, de son propre aveu, voulait être la première à faire un film entièrement dans l'espace. Mais il faut regarder plus loin que ça, à l'heure de la commercialisation. Vous venez d'en parler tout à l'heure.